oha turi kumwe twese umve nkubwire mwana wa mama ubwenge n'ubusa. Mwaramutse canke mwiriwe inshuti bagenzi bakunzi ibiganiro vya radio television Isanganiro, turabahaye ikaze muri kino kiganiro Uburundi buraririmba. Uburundi buraririmba ni ikiganiro kivuga ku iterambere ry'umuziki w'u Burundi, tutavuze ngo umutumire na cyane cyane abaririmbyi ngo ariko akora iki, yakoze iki canke arota ashika kuri kiriya eka nabo bose bajeje iterambere ry'umuziki. Murazi ko ari benshi, haro bita aba producteur bashira mu buryo bw'amafaranga, haro bita aba arrangeur batunganya ivy'amajwi, haro bita aba promoteur, harimo n'abamesha makuru cyo bita journaliste culturel bavuga ku byerekeye iterambere ry'umuziki, nabo ba organizer bategura ibiteramo, eka n'abandi bose baraza muri kino kiganiro kugira ngo bashobore kuvuga ivyo umutwe w'ijambo ico bita theme, batuganire tuzi iyo tuva niyo tuja mabaye n'amajaye kugira ngo iryo terambere ry'umuziki w'u Burundi twifuza turishike ko atanumwe asigaye inyuma, dufatiye ku vyaba yarabaye mu cyo bita muri Gifaransa experience. Dufise umuririmbyi w'igihangange, akaba ari umuririmbyi amaze gutera iteka igihugu cyacu cy'u Burundi kenshi mu mahanga. Murazi neza ko kimwe mu byo tutarateramwo intambwe nuko abaririmbyi naho bafise impano b'abarundi ni bake bamaze gushika mu mahanga, ni bake bamaze gushikana umuziki w'u Burundi kure. Wewe rero n'umurundi amaze igihe kinini aba hakurya, mugabo ntiyagiye kubayo gusa cyari gucingero gusa, yaragiye no gutera iteka igihugu cyacu cy'u Burundi mu gushikana wa muziki dukunda, aririmba mu ndimi zose harimo n'ikirimi c'ikirundi. Tukaba rero tumuhaye ikaze, suhundi benshi bamwita Mudibu, yitwa Mudibu, mugabo afise amazina menshi kandi abazina amwe aramenyereye n'ayandi kirundi atamenyerewe. Mudibu, amazina bakuzi ko ya mbere ni ku papuro vyerekeye passport ku ishure nitwa Jean Patrick Bimenyimana. Jean Patrick Bimenyimana aramenyerewe gose. Akacaja ko iyo Mudibu, nom d'artiste nshasha akaba ari JP Bimeni. Bimeni. Kongera ku yandi mazina yanje yose ni Jean Patrick Bimenyimana Serukamba, Mushinga Ntahe, Mudibu, JP Bimeni birabana. Ati Serukamba. Izina rya dawe niryo nariko ndarondera cyane. Bisigura iki Serukamba? Ceko navyuma nti iyo rukamvye umugwanya rukamvye bigoranye ni waseruka agaha ingoga abandi. Ariko sinzi wundi yambwiye ikindi kibivuga menga harimo bibiri cyo bivuga. Ico cyo nyine kirumvikana yuko ari ijambo nkora mutima rikomeye, kuko iyo rukamvye haseruka abagabo. Uwa mushinga nawe uriko ravuga. Nizere neza yuko ubigendera iyo ugiye mu mahanga, turagerageza gashobora kugira nuko ijambo tuza kwiga kuno munsi nico abamaze gutera intambwe mu muziki bakunze kwita mu rurimi rw'ikinyamahanga ati world music, mu Gifaransa twita musique du monde. Akaba rero ari umuziki ushobora gushikana abantu na cyane cyane ibihugu byose Burundi burimo mu kwakirwa canke guseruka hakurya. Umuntu avuze world music abavuze iki? World music uvuze imiziki yose icyo nita aba Européen badakora. Ufashe Latin Amerique, Afrique, Asie, le monde arabe, ni muziki aba Européen badakora. So world music ni byiza tufise ingene tubiraba, ariko muri Europe hari ukuntu yego uravuze umuziki abanyaburaya aba Européen badakora, bo bagira witwa gute iwabo? Usanga ushaka kukaterufa kuri classical music, jazz, soul, funk, rock, n'iyindi. Nga mu Burundi rero umuntu avuze ati umurundi yagize world music, yoreka akora iki? Yoreka akora ibijanye biri muri rythme bitwaye n'akaranga ko ngaho, uko uravye nk'abavyina batamba uraba amarythme arimo, arivyo nita polyrhythme. Niyo umuntu aterera undi akitaba, hari usanga melody ivuze na melody gazi siyo.
ibyo baba poly melodies. So twebwe ngaha mu bice byacu turatunze ntitunabizi. navyo tuza gushika kora cyane kumenya ubwo butunzi dufise kubera mwebwe mumaze igihe kinini muririmba munacuraranga kandi hari urundi gwaruka umaze kukubona uko ushobora kubabera icitegererezo. Uravuze uti world music ni muziki yose itari y'abanyaburaya ati muri Afrika, muri Aziya cyangwa muri Amerika y'Epfo turahuza nakwaje mu Burundi uti burahari. None ngaha mu Burundi tuvuga ko hari abantu bagira world music. Bien sûr, muziki yacu tugira ngaha ni world music kuko ariko rero uri muri world music nije muziki y'Europe ariko twibana mu cyongereza tuvuga pollination, cross pollination, kujya inzuki toro tuno kwishugwe kugira ikore ubuki. So umwe wese ni nk'inzuki aratoraka. Ivyo ni vyiza cyose, si vyiza, ni vyiza kuko twegerana, isi yose iregerana, ugasanga ariko mufise vyinshi mufitaniye mwari muzi ko mudafitaniye ivyo muhurira ko nk'abantu. Waravuze uti no mu Burundi world music hariho irindi jambo banakunda gukurikiza ngaha bita tradi moderne. Wo kwaza tradi moderne niki? Tradi moderne ni gufata ugene ukompoza muziki wacu naturel. Uravuze usanga dufise rythme iri constant, rythme iri constant. Ukagumiza ko ibitangwe gahera ariko mu kuririmba amajambo niyo agira repartition audio ya rythme. Ari nk'aba Europe bafise ukuntu bagira rythme igahinduka kuri chorus, verse, bridge birahindagurika, ugasanga irahinduka ikintu stable ko nicyo gituma twe dutamba tuguma gutamba. Turaza kubigaruka ku bwawe world music na tradi moderne bitandukanye. So nuko tradi moderne ifashe iyo bya kera gafite n'akantu ko hanze gatonya ka structure ikayivanga gatonya ugira igire accessibility no hanze. Ujya ugutwi kw'abantu nico ubamenyereje. Nka muri Europe afise ukuntu bumviriza ikintu ugasanga babikuriye uko kunyene, bashaka gupanga abantu kumva ikintu ntibamenye ko bapanze mu mutwe ibyo bagiye gukunda. Urabona ibintu biri subtil. So tradi moderne no kufashe iyo structure muri Europe kugira utwara akantu kiwawe ubahari hanze bakumviriza. Urumva kuyo hanze aritora muri structure y'ibintu ariko hari akantu gashasha kwa muhaye kavuye hari. Ni ukuvuga ko ugira tradi moderne en quelque sorte ashobora gukoresha tradi moderne ariko agira world music. Bien sûr. Ko world music iriko la progresser même maintenant, iriko dugiduga no kumenga carrément musique européenne iri même populaire, itangwa kwegera gose tradi moderne ziwacu. Urumva so nkurumze nk'izi muziki y'aba Nigerian beats rana nka hip hop yo mu Amerika ikiregera gose, soul music yamaze kwegera gato na reggae ukumaze kwinjira mu gatoya. So ya structure quand même européenne. Urumva so hari ukuntu isi iregerana nko kujya technologie par image par communication ikiregerana. Urumva na façon yuko dushikirana ubu. So na byinshi bindi cyo biba turatahura. Uravye urunganwe rwa kera abaririmbyi nk'aba Nikiza David ba Africa Nova ba Chanjo wa Misi ba Matata n'abandi bakiguma bakurikira, urabona ko umuziki bavuze ari umuziki uri beaucoup plus live kandi ufise ikintu ca tradi moderne, ama arrangement aryosha bizi ukuntu abubu basigaye bashiramo n'amamashini naho bavuza live bagashiramo amamashini bakarondera. Urabona yuko ajya mu mashini yo bayakurikije bitotuma ya world music dushaka canke ya tradi moderne takara canke bashaka kubivanga kigira ico bivyaye kidatakaranga. Uyu urabona ko dufise hariho habita ni pluralisme, la notion de pluralisme. So umwe wese akoresha ibyo amworohereye kandi bimushikiriye, kandi uraronka audience, uraronka ushobora kubaho,
kandi nawe hari abashaka kugira live ntunabikunde ntunabikunde c'est pas dire que c'est nécessairement très bon aujourd'hui ukoresha technologie ugasanga urabikunze trop ari n'ibindi usanga ati ça donne pas urumva so quelque part iyo bivanze aravuga ati yego ugasanga umuntu yakuriye muri live music hanyuma arazanye nk'ikibit kugira atange hari biri transferable hari aba artiste bari ucyo bita transferable usanga ashaka kuva muri iki akaba nka chameleon usanga ari kandi azi babiri ngatatu nkamwe mu Burundi ava muri iki akava muri hip hop akaja muri soul akaja muri live akaja muri studio agira playback usanga byose arabishoboye nundi ubona ko naturellement ni live ahinduye gato hari ikintu gipfuye urumva nundi ari muri technology gose agiye muri live nakigenda so ça veut dire yuko nkaho nabonye heruka kwiga bya artist management ivyo niteze kubyiga artist management bashaka kuraba abantu ukabara abo artist icyo bashikako ukabona ingene biye present ukabona comment ça donne urazi audience uri mu journalist bana audience yo utanze ikintu abantu ngene bacakira so ushaka kwa umu artist kati uyu wamwakira gute tugize gutyo kuko ashaka kuba icyo bita ngo u developer umu artist ukabona ingabana y'umuntu ukabona mu presence gutya akakumvira hata tuze kumvira umuntu hari ko genda ndirimba giriki arabikunze me arahushika voilà arushika ku force y'umuntu ije ufite wanje yosha dukorana kumva force yiwe iragushitse kuti okay reka ndemo chance turabashikana ariko kamubaza ibibazo kugira wumve ko ashaka gucapira neza ire ko araja kugira nawe ntutumwanya nawe numutushi wiwe so ego twibutsa kuri kurikira radio televiziyo Isanganiro ko turi mu kiganiro ubundi barimba aho tworasa amahirwe y'uganira n'umuririmbyi akomeye Mudibu akaba tuko turaganira ku mutwe w'ijambo cyo bita world music dufatanye cyo bita traduit moderne ibyo twabidevelope cyane kugira ngo dushobore gushika ku ntambwe yukuvuga duti abaririmbyi kugira ngo bashobore gutera intambwe bashobore gushwara amakungu berekana umuco wa Kirundi bamenye aho bahera ego wowe warabishitse ko n'uburaca bishika kubibandanya ko uravye ngaha ndazi gukurikira imiziki y'u Burundi hariho ikintu twokwita conflit usanga abaririmbyi bavuga ati reka tuje muri moderne ivyo bintu vy'imiziki live ivyo bintu vyo kushaka kurondera imico sivyo bihari ntaco twoshikako amakungu arafise ivyo atwempoza nk'uwacisha mu bintu vya Nigeria beat iharawe muri kino gihe ahubwo uboho babaye dépassé par aba sud-africain bita amapiano ugasanga turiko turavyigana ku bwawe ubona kugira ngo wa murundi ashobora gutaya sa place kuvuga ngo ashobore guseruka gica serukanye mubona yuko byo kabaye vyiza yuko abarundi batofata ivyo amakungu aduha babikoranye bashoboye kubikorana babishikana imbere canke bakiyogira ivyabo nivyo vyotuma bashobora gushinga icumu makungu kinini ngaho je akazi ndabona kari muri producteur kirimo producteur hama n'abadesi ababishwarariza beat yo muri Nigeria yafashe ama beat traditionnel ari avuga authentique historiquement mu Nigeria afisiye vuye nyene mu mizi ntabije byabe kuri Fela Kuti Afrobeat ni Fela Kuti Fela Kuti yaronse muzi ya beat gute yagiye akunda James Brown akunda trompette ravut akunda funk akunda ya traditionnel rythme yawo agira ubugenzi na Manu Dibango urumva ijya Afrobeat iri hagati ya Fela na Manu so ariko Fela rero acarayi agiriya aravanga ayo mazi arayinoza acagira ubugari arayinoza vuyemo bya James Brown funk Nicky urabona arabinoza bice bifata scene iba identique ni kujya kwa Jamaica kuva kuri Lee Scratch Perry Studio 1
barafashe irya reggae beat bayikuye muri ska bwa mbere cyangwa se muri calypso ni historique buhoro buhoro n'ababomare baravuga sky so yata muri sky hama Lee Scratch Perry abashamiri reggae kabisa ujya Chris Blackwell umuzungu yabayakse kuri marché international we yongeraho kantu ka rock kwera niyo marché international yari shaka kumva kugira muri sere kuri icyo scene ipeya kujya nyene urumva so akazi ngaho urumva iyo cyo aba producteur ashanteur mchamuna takura nda mu nanga mu muduri mu ngoma kujya bavyina hamu producer kandi bagize modern fata amabano rangina base ndama instrument live ufate bijya bagetejeko urumva hamfate bijya traditional umuntu turondere ikintu authentique cy'iwacu kinyanyugwe kibe project muri computer cyo kibazo tuzava tubaza turiko turarangiza kino kiganiro hari ibibazo bibiri bisusa kuri ivyo wari kuravuga umuntu mbere kuvuga ati ivyo twishitse ko muri kino kiganiro dushaka gufata nico twakuyemo yego mududu ndumva neza yo kuvuga uti nta kamaro ko kuba traditionnel cyane raba ivyo ufata mbwa wavuze ati gusa uruhara baririmbye cyane no producteur none bo abo bitaba abaproducteur kuvuga nugwabo abo musabye mu terme ya brena ba arranger producteur n'ushira mu mafaranga arranger no gira arrangement musical kubgawe mudibo kugira ngo babishike ko bo bigenza gute ico kintu ubarondera ko ubwo bushakashatsi bo bukora bo bigenza gute kugira ngo babishike oya biri ngaho mubirondera biri ngaho deja ntavyo arondera gose biri ngaho no kwicara mu studio kwiga no biri ngaho deja kuvyiga deja barabizi birasaba inyigisho nka kugira umuntu aja mu ishuri canke n'ibintu by'ubushakashatsi barabigira deja barabigira akokoresha ivyo hanze so nuko batrisha no barafita uko bakoranje nk'umuziki yo ngaho gashamwe amajambo y'ikirundi akoresheje beat yo muri South Africa cyangwa muri Nigeria sinzi ko bafata iki arrangement déjà tout fait au Sud-Afrique au Nigeria bashaka kusama jambo hejuru bakakiroba bakacaruba ari wishize muri computer urashaka kubona ingene beat zigenda zimanuka niki urashaka gufata teka dushe iyi rythme tuhindura biwacu urumva ari ingoma kagira pause ikaduga ikaduza ndaza ara Petro ko arabigerageza ari Petro muri France mu rapper ashaka gukoresha no kubagerageza umuvango uyu Adolphe Raniseng nuka agerageza utuntu yawe ari ku nzira bati menga ari mu kazi ngari ko kuronka idiplome menga azogaruka arumvise ko yatanze randevu ko mu myaka iza azozaje amaze kuronka umwanya kwiye raba nka ntuzenya Jampara reggae washamwe ingoma nibijya bikenewe urumva murajya masongo ngo urandira ngo beat ari yango agira kapia ngo akavayoline fata kanze ko ngaha kama kumugoje mu ntuze indonongo ukarona nyene karanje igaso karanje kujya nyene arabavuga yuko ibicurangisho kavukire le son y'inanga y'ingiti y'ikembe y'umugori ngo son gitanga ngo bidashinisha kwemera nkuko no umva hataje wa technique abatekinisi bashitse bishika ko bikavuga neza ukeneye amakipe cyangwa arakeneye ubushakashatsi kugira ngo ijya instrument traditionnel ibe amélioré ibe nta bushakashatsi bishitse barabona bitwa sinzi kuvyibuka ico gihe ntibwa vino ngaha abitwa yitwa basindirimba bafashe inanga bavuye muri Japan barayihindura ivyo yabikeneye kugira ibesomeza bien kandi je n'ibintu umuntu adesida gutya birazi gestions ibikenewe birazi ibyo ukenewe biraho urumva hasigaye kubikora kubikora action yego ariko nakubwira yuko twa dusigaje ibibazo bibiri biza kudushikana ingene twaza turangiza cyo bita tukiri ngaho amatwa dusumira mu myaka ya 70-80 harigeze kuba ubushakashatsi bukomeye ngaha bwo n'ibihangange nk'aba Nikiza David bari kumwe n'aba Africa Nova ba Ngabuleonce aransigana na Jinga navyo mbizi nashaka kibaza Srensky kurikira radio skora radio televiziyo sagadro ikurikira bakagira bati icyo bita l'originalité de la musique burundaise kuko bavuga ati l'identité nako uvuze mapuka umuntu wumva ko d'Ivoire uvuze dombolo cyangwa na Congo mbega kanone n'akazina karyoshe nyene karundi kera barigeze kwibikira bita
amayaya baragira ubushakashatsi hanyuma Nikiza David ngo arasohora akaririmbo yatamba amayaya irimo funk irimo funk kandi na tradition iwacu ngo bacavuga ngo arabidutanze bacarabiheba mbega wewe ko umuziki wumva no kugwa wize numvise ko ufise novuga gute intambwe nini maze kugera ko kandi ushira imbere ubushakashatsi nabo ba producteur basa wowe urabona yuko bishoboka nga mu gihugu cy'Uburundi tukaronka une identité musicale burundaise ifise neza kandi ntitugire na doute neza irahari deja ndio tutayikoresha iri ngaho yitwa gute ni kurondera izina ryayo ivuga gute tuvuga iyo akaidentité kacu twadi moderne tukanda ugiye ubaze nk'abajya babahaga Africa Nova ndazi ko nabo bafite vision sinzi ko mwaganira bose namaze kwibabaza mugabo baravuga ko même na Monseigneur Justin Barasa yafise doctorat muri musique muri musicologie yatubwiye yuko bagira abashire les points sur les i bagira abimari hanyuma baca babihagarika bisigura ko batabishitse umuntu ucigira abo ni utaka kwiyegereza d'abord muri iyo byo kugwa nande byo genda gute nkaba Corridor Magic bavuga ati natuguranira ahantu ministère tuguranira ahantu hanyuma ishirire condition tumari gihe nka kujya abantu baje muri laboratoire bagiye gutora umuti ni juste ubona byo genda gute nka research basically hari system nita PAR yitwa participatory action research bashira na groupe uziko bashobora gufite ama idée bafite l'histoire kandi accomplemental agenda rungana voilà aba producteur aba arrangeur aba promoteur abavyize musicologie ku mapuro voilà ico bita amasolfège byose ugashira n'aba journaliste ugashira n'abafise accès yo hanze nyene marché international voilà ukomprendre nabonye ibyo hanze nyene bikorwa ukamura ko marché yo ngaho nyene ingana nuko abartiste ngaho taraziruzwe ariko marché ni ntoya uwa nakavye navuze kare ni wagerageje kuduga gatonya kanaguma abandanya ni nka kidumu muri aka karere tafite Burundi gusa se Rwanda Tanzania Kenya Uganda urabona uzanga me turanyereye two duza akarere urabona so tafareri duhere muri tanguraho ugashiga ninge uduza ukagira international kidumu ariko kubivuga ati ejo bundi mu Rwanda bavuze indirimbo zacu mu Burundi abatanzania bo aba Red JD bande bose bavugishwa aba instrumentiste b'abarundi ati mugabo acinya kirenga indwi ubumengo iso savide kwa savide yuko taranzi wacu niki zikoreshwa n'abandi urumva ako kwazi gafise umugambi utomoye urumva ningene tubipanze dutumwanya tujya kora abandi koreki urumva hakene gushamo inguvu gatonya kubwabyo genda gute batubwiye ko ego batubwiye abo bikoze batubwiye abaranje ugiriyo cercle nakubwiye ugiriyo cercle bakicara bawe ati okay duhe rero historique aho ari ngaho iyo mwatanguye aho mwagejeje ibyabaye byabitumye bishikaho ngaho ibyatumye bibika Africa Nova ajinga bose bahaga Dr Adolphe bose bakicara ngaho n'abari nabo uye bajene bakeneye gutera imbere babona ko naramuwajije niwe umushikiranganje niwe yaragifata umushikiranganje ati uwo mubwira iki yavuze iki watwugaranira ahantu hanyuma twiconcentre ku bushakashatsi cyo rero cyo fata rero ugira system ya research bose bakicara umwese akandika ivyiyumviro vyiwe hama avuga ati okay dushaka gushika kuki tuvuga ngo dushaka kuronka akantu gute ngo amaposa no apase muri South Africa bita gute ijya ritme yabo shasha muri South Africa bayita mapiano rero turondera ki wacu turondera dutangura aho nyene objectif yangu twihe target turondere ritme yacu tumva ko ushimwe muri club ariko tumva ko harimo kirundi tumva ko harimo akantu kiwacu twishimiye tugiye ku export niko tugiye kurondera iki produit à exporter à exporter voilà
kandi iyo umuntu agiye exportation aba yisangije ubundi adashaka kuronka akaho ku Burundi nuko ubwo ati dukeneye kicamwa iki ko isoko rari hariya niki ako tuterenga nibiki tuzoritera hariya na hariya Kana mshos. Nuko tugira turangize igice ca mbere ca kino kiganiro na Mudibu aho tuko turavuga kuri world music cyangwa turi modern turashiramo n'ubushakashatsi mwavyumvise imbere ko tumubaza akabazo kanyuma mwumvise yuko iyo identité de la musique burundaise cyo tumvise coco wavuga ati sivyo kuja kurondera bisanzwe bihari bikwiye guhabwa izina mugabe bigakorwa n'abahanga muri vyo barahari abatama bakera babikoze bagarukiriza ahantu n'abana bubu bajene bafise umutwe wo kurondera n'ishaka kandi bakava mu mice itandukanye baba menshi makoraje imico kama ba promoteur kuba bateza imbere umuziki aba arranger ba uhinyanyura aba producteur bashira mu buryo bw'amafaranga nabo baririnzi nabo bacuraranzi bose bakaja hamwe bakagira ubwo bushakashatsi bakabwita izina ati nta n'ibintu byinshi bazokora kuko bisanzwe bihari nuguhera tegeranya Mudibu ni igiki wumva wewe woshikiriza tabaje ikibazo kija muri yo sense kuvuga duti kugira ngo uburundi ushobore gutaya sa place no kuva gushinga icumu makungu wavuze ati bitiza guhera ngaha hakurya kidumu yabikoze n'abandi bazi ama bagende bafatanye nawe washitse mu makungu wewe kubgawe mu ijambo rimwe ico dushasha umvuga muri Kiswahili kuzingatira tutaha nk'impanuro muri conclusion iki kugira ejo canke ejo bundi zo dusange kujya aba Nigeria aba South Africa n'aba Tanzania ejo bundi barabaza ngaha bakakora ibintu tushoye kugishika kubona twokuriki nuko ivyo ngambye byose uvuze nuko twoshira hamwe ico gikogwa uko ico gikogwa gishitseho kigashikako ibintu ngo ngaha ngo les droits d'auteur ntiri respecté au secteur entertainment ntiri respecté ibikintu biki nuko tutari en ordre ati turi hano kuko abategetsi n'abagira amaloi baturinde twebwe urumva baturinde twebwe tushire hamwe kinacho ari kuntu usanga nga kenshi abantu batari hamwe comme tel urumva so il faut ko haba créer les conditions yuko abantu baje hamwe bakora ikintu ukura comprendre gitu abantu bitwara twabariye bakitwara koreka nta organisation comme ihari nta structure ihari so umwacha kora akora kwiwe avyumva agira ga system kiwe hama akaje no gushwana akaje muri kamwe inyaga aha reka gira tuko turashika kuri ico kintu ari association de journalistes culturels maze kuhaba iramaze kugira n'amanama assemblée générale ijoye nta mezi atatu ane iheze itanguye ariho Burundian artist manager kuvuga aba manager bamaze kuja hamwe bafite structure yabo ariho amicale des musiciens nayo nyine iriko iraja hamwe sindi kumaze uriko ko ritoza amatora iriko irakurikira ija habona niyumvira yuko ivyo bintu bigiye kuhaba kuko nta vyari bihari bisigura yuko ariyo turiko turaja reka twizere ko mu minsi za myaka izaza bigenda neza kabisa turagushimiye cyane Mudibu merci sana reka twizere yuko tuzomenya amafuka yo mu Burundi domboro yo mu Burundi aho turondera akazina keza kiwacu uproposa ka oya ko tucara twese oya dukuvaya twese aravuza baya nanze nashokera nkiyumvira serukamba seruka music oya seruka twese kene tukicara tukarondera igihugu cyo duhuza reka duserukire reka nicyo zina tuzorirondera hamwe kugira abantu bitizira ikintu baja hamwe bakariharira nka kujya Burundi kubera ikiritowe bakaryumvikana ko akavuga ati aya yose twahevye dufashije hari naho usanga seruka music proposition yo ikigo bazi ko ndakwicisha ya seruka yindi icyo cyo rero ashaka gutuma tubihagarika urakoze cyane reka twifurize kuranirwa aho uri kandi turagushimiye kubona yuko umaze gutera intambwe no gutera iteka igihugu akari kenshi twibagi buenos días. Buenos días. ¿Cómo estás? Muchas gracias. Muy bien. Muchas gracias. Nuko ikiganiro rero Uburundi buraririmba kigarukiye ngaha tuzosubira mu ndwi za nkaya mango wacu
haryoha turi kumwe twese umve nkubwire mwana wa mama ko ubwenge n'ubusa